Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Awa akuyimirira mparliament mdziko la Tanzania kuti kodi titsatire ziti. Titsatire Territorial treaty pa nkhani yokhudza malire a nyanja ya Malawi ndi Tanzania, kapena titsatire kalata yatsopano yoonetsa mapu kuchokera ku Britain imene kuonetsa kuti Malawi nyanja yake malire yake ndi pakatikati pa nyanja ndipo kuchoka hafu inayo ndi ku Tanzania. Titsatire ziti. Edrisa Kawawa akuyima ku parliament ya ku Tanzania mmenemo mchaka chimenecho tukamba za 1961. Inalanga dzina ndi Evans Matola ku program imeneyi ya kufukula mbiri pakanema komanso wireless ya mzati. Ndikulandireni pakamera pali John Somera komanso chifuniro Dickson. Sindili ndekha ndi John Kunde. Ndikulandireni ku sabata yachiwiri. Zimu kwambiri bwana. Edrisa akulingalira zimenezo kodi anali yekha? Iyeyo anali ngati prime minister wa dziko la Tanzania. Anali ndi mphamvu. Ngati dziko la Tanzania kunali maofisi awiri. President anali Mwalimu Julius Nyerere, ndipo iyeyo ndi amene anali prime minister. Kodi sadapange ngati mene adapangira ku Malawi kuti Kamuzu Banda kukhala prime minister komabe authority ya ikulu ili ndi queen. Britain nthawi imene prime minister anali ngati mene kuti ku Tanzania by that time kuti atalandira total independence. Total independence. Pamene ife 1963 sinali total. Adango apatsa ndi mukhalako prime minister koma zina zoti ziyendesa tokha. Process ya independence amayiko ambiri mumayamba ndi udindo wa prime minister. Kenako pakapita kanthawi ndimene madzatenga tsopano kuti ukhala president. Now even panopo maiko ena amakhalabe constitution yawo imapanga recognize umakhalabe special office ya prime minister pambali paona kuti kuli office ya president. Okay, so tukamba kuti ku Tanzania kumene ku nthawi imeneyi Edrisa Kawawa anali prime minister. President anali Julius Nyerere. Ndiye akulingalira mu parliament. Adalankhula motani? Kulankhula kwa Edrisa Kawawa kunali kosapyatira komanso kosapitira mbali. Okay. Ndipo ananenetsa kunena kuti dziko la Tanzania sili kudziwa zonena kuti malire a dziko la Malawi ndi Tanzania ndi mmene mwathira nyanja ya Lake Malawi. Mawu amene sanali mawu anali kuti mawu osapyatira. Mwanjira ina amatsindika kunena kuti nyanja ya Lake Malawi ndi yogawana. Chifukwa kunena kuti sakudziwa zonena kuti ndi kuti akupanga disown Heligoland land treaty ya 1890. Mwanjira ina zimene ma British anapanga polembaso malire ena a dziko la Malawi ndi zimene amagwirizana nazo. Chifukwa iwo zimakomera. Okay, tenawa. Nde atakana zimenezi nditu kuno ku Malawi palibe chimetika nachita chifukwa kuti tisanandiro flow zilamulira. Koma tsopano pofika mu chaka cha 1964 mmene timalandira ufulu wodzilamulira nalonso dziko la Malawi linapanga mofanana nako ndi dziko la Tanzania napanga kuti choyambirira mmene tangulandira ufulu wodzilamulira ndi nkhani yokhudza chani tikambeza nyanja. Tikukamba kuti 1890 azungu akumana ku Europe kulibe munthu akuda. Zonse zimene akambira zokhudza malireyoze akupanga malire a anthu achikuda amene anthu achikuda kusonkhana kulibeko. Koma tsopano independence kubwera anthu akudaja akuyankhula tsopano. Kuna kuti na malire ali umu. 1964 Kamuzu zinayenda bwanji? Dr. Banda mmene anthu amamudziwira amene akhala kumva ma speech yake komanso anthu amene amuona. Anali munthu amene kulankhula kukhala ndi mantha mantha munalibemo. Chifukwa titandiro flow dzilamula 1964 yomweyo Dr. Banda analankhula ndikunena kuti malire a dziko la Malawi ndi Tanzania iwo akupanga recognize Heligoland treaty chifukwa ndi mmene inapereka mphamvu yona kuti malire a dziko la Malawi ndi mmene mwathira nyanja ya Lake Malawi. To the north, to the south, to the east, to the west, has any just territorial claim on any of her neighbors. That country is Malawi, not Tanzania, not any other. Why? I repeat, Mbeya, Njombe, Songea
belong here. Ndekuti tsopano pali kuganiza kosiyana pakati pa Malawi ndi Tanzania. Tanzania kuna kuti half ya nyanja ili Malawi. Kudziwa za Heligoland Treaty, sitikudziwa za ku Europe. Koma chimene akudziwa nchonoti nyanja ili Malawi ndiyo gawana pakati. Pamene Hastings Kamuzubanda akuti ife tikudziwa za Heligoland Treaty. Pamenepa ndi pamene tsopano panayamba kubweretsa kusamvana pakati pa Dr. Banda komanso malemu Julius Nyerere. Tisanapilirire. Wina akhoza kufunsa kuti ku Tanzania aku ma Britain achoka ende anthu aja akuyamba kuyankhula zoti ife ndeti panga onatu propose yasopanoyi. Kunoko iwo adakalibe ku Malawi. Sanachita china chilichonse. Ma British ma British palibe chimene akanapanga chifukwa kunali ngati kuti tsopano akulowerera muzochitika za dziko limene lili lodzimira palokha. League of Nations idapanga chiganizo chachi. By 1960 nkuti League of Nations kulibe koma nkuti kutabwera United Nations. Ndiye kuti mwina motifunse kuti mavuto onsewa United Nations inkatani. Chifukwa ngati League of Nations yatha 1945. Ndiye kuti nkhani zonsezi amene angazikonze the United Nations organizations. Okay. So, Kamuzu akuti ife tipanga ona Heligoland Treaty ya 1890. Pamene ajina Idrissa Kawawa, Julius Nyerere akamba kuti ife tipanga ona mapu asopano amene nyanja tikugawana imene iyi ndi ya 1928 ya Britain. Ya Britain imene. Now, zimene zikuchitika bunge la United Nations nkhani zonse zinkazimva koma by 1964 United Nations inalibe article iliyonse tikati article tukwamba za constitution imene United Nations imayendera munalibemo nkhani yokhudza malire anyanja ndifake mene nkhani imadzayamba 1964 mu 1967 dziko la Tanzania linalembera kalata dziko la Malawi kulifotokozera nkhani yokhudza malire a dziko la Malawi ndi Tanzania. Ndipo malire Julius Nyerere anatsindika ndithu kuti malire a dziko la Malawi ndi Tanzania ndi mmene ma British analembera kuti half ya nyanjayi ndime ili yogawana. Ndipo dziko la Malawi lidanena kuti siliyankhapo mu nthawi imene 1967. Under Hastings Kamuzubanda opanda manthawi anakamba kuti siliyankha. Ndipo 1968 Dr. Banda analankhula. Nkhani zimakhala kuti zamba nokulowa ngati tsopano moti mapokoso. Chifukwa Dr. Banda analankhula pa msonkhano. Osakhala soko imene kuti ku press briefing koma pa msonkhano amene amachititsa. Walandira kalata ya ukayankha palale. 1968 ndikunena mawu otsindika kuti nyanja ya Lake Malawi palibe not even a drop of water imene ili mu nyanja ya Lake Malawi imene ili yogawana ndi munthu. Not even a drop of water. Ndipo zimene zizi amanena kuti ngati I will do anything to defend nyanja ya Lake Malawi. And he meant even if it means war. That's what Dr. Banda said by then. Chilichonse ngati mtsogoleri wa Malawi ndipanga. Pofuna kuteteza nyanja. Even if it means war. Koma nyanja ya Malawi ikhale ya Malawi. Ya Malawi. Mawa Kamuzubanda. Mawa Dr. Banda. To the north, to the south, to the east, to the west, has any just territorial claim on any of her neighbors. That country is Malawi, not Tanzania, not any other. Why? I repeat, Mbeya, Njombe, Songea belong here. Zonse zikuchitire amakuti maiko ngati awiri akugwiritsa ntchito nyanja imodzi akhala utani. Ndiye convention imene inanena kuti ya 1982. Ndipo zimene zikupezeka mu convention ya United Nations kamena kuti malamulo ya United Nations article number 15 imafotokoza zimene ndikunena panozi. Kunena kuti malire adzi ngati maiko awiri akugwiritsa ntchito nyanja akupanga share malire awo nyanja. Malire anyanjayo ndi pakati. That's what article 15 ya United Nations imafotokoza. Imene kupanga back up zimene ma British ananenaso.
Okay. Ndipo mbali inayi dziko la Tanzania linayamba kupanga claim kunena kuti ngati dziko la Malawi likudalira nkhani yokhudza Heligoland Treaty. Heligoland Treaty inasiya kugwira ntchito. Ndiye mukuona nkhani kuti ma Tanzanians ali ndi stand yawo, ifenso kuno ku Malawi tili ndi stand yathu. Ndezi kuti ngati nkhani yonseyi yakhala ikuvuta kwambiri ni nkhani kuti kodi pofika chaka chino cha 2025 tinene kuti Heligoland Treaty is it valid or invalid? Ngati ili invalid, who will make that one invalid? And if it is valid, who make Heligoland Treaty to stand valid? Ndikuona kuti nkhani azungu wangu otiwombanisa mitu. Izi sikuti nkoyamba tinaka mukumbukire meti kakamba nkhani yokhudza ku Rwanda. Rwandan kuti genocide. Rwandan genocide. Rwandan genocide inde amaphana ndi anthu achikuda. Koma amene anapangitsa kuti anthu achikuda aphane analangereza. Chifukwa ndinanena kuti dziko la Rwanda linkalamulidwa ndi ma Belgians. Amene ma Belgians ankagwirizana kwambiri ndi Matutsi. Ndipo anali amagwirizana kwambiri. Ndipo Matutsi ali maudendo aboma osiyanasiyana. Koma ma Belgians pochoka mdziko la Rwanda, dziko lija analisiya m'manja mwa Matutsi. Which was minority. Tine kuti osati Matutsi, I should say Mahutu. Mahutu amene ni minority. Minority. Adachotsa Matutsi majority. Matutsi ndi ma minority. Mahutu ndi ma majority. Okay. Nde mene ma Belgians amalamulira dzikolo amagwirizana kwambiri ndi Matutsi. Nde Matutsi ndi Mahutu udani wawo uonakhala ulipo. Mene azungu amalamulira dziko la Tanzania. Tribalism zimene ku Malawi kuno zili paliponse. Ndipo Mahutu amazunzika kwambiri pansi pa Angerezi. Mwenaso pena Matutsi amatha kuwapangira zimenezo. Mmene tsopano ma Belgians amachoka anafuna kusiya bomba loti anthu achikuda aponde la Africa. Nsindu kamba za bomba leneleni ndonanda za kuti kuwasira nkhani. Politics ndale. Tupange chonje kuti anthu azamenyana okhaokha. They want us to keep on fighting. Ngati mmene zochitikira ku Ukraine and Russia. Ukraine, you see that. Timaona pene paja kuti president wa ku America akuyitanitsa uyu Zelensky. Atakakumana ku State House kwawo White House. Anamuzazira kwambiri. Umuzazira kwambiri. Tikhoza kukambaso nkhani yokhudza Israel ndi Gaza. Tupeza kuti America kupanga side Israel. Ku Gaza zinthu zingopitirira. Mukuona? So mavuto ambiri ngati ku Africa kunoko tikumana ndi mavuto opsa. Iyi ndi tikhoza mbangana blame tokha. Koma ni mbewu ina yake yonyasa imene Angereza anaidzala. Andi chitsanzo ndimene tikupereka kuti zimene zikuchitika pakati pa dziko la Malawi ndi Nyasaland anadzala mbewu imene ndi Angereza. Chifukwa mmene amapita ku Heligoland Treaty sizimatanthauza kuna kuti ku Tanzania kunalibe anthu akuluakulu ozindikira. Kunalibe anthu achikuda opita ku sukulu. Sizikutanthauza kuti kuno ku Malawi kunalibe anthu opita ku sukulu. These people, these Africans were supposed to be involved. Ndipo pamene paoneka ma signature awo kuti avomereza kuti malire a dziko la Malawi ndi Tanzania ndi awa. Koma anazipanga okha. Lero ma Africans ndi amene akulimbanirana. Kodi ndifunse motere. Mapu apa dziko lapansi. Pali mkulu uyu Vincent Wandale. Amathoma panga claim kuti nthawi nake tinacheza naye amakamba kuti Malawi iligo malire yake iligo. Ndimafuna ndimvesese kuti kodi palibe document imene maonesa malire amaiko pa dziko lapansi especially ku Africa ku. Ma document alipo. And ma document amene maonetsa malire a dziko nalilonse alipo. Koma mkatikati ma document problem ndionena kuti kodi ndi ndani amene ankapanga ma document amalirewo. Yankho lake ndi Angereza. Chabwino malirewo ma document yo amati chani za malire a Malawi. Chifukwa tikakamba nkhani yokhudza nyanja kuti malire ndi patipo. We are talking of boundary ya Malawi. Kodi Malawi tikapita ku side ya ku Tanzania yathera pati. Ku Malawi tikapita kumpoto timati pa Songwe border. Ndimene pakuthera malire a dziko la Malawi. Kweni kuntunda kweni. Mapo mene timaonera mapo alili mene alili mapo ali ku Malawi. Those maps were drawn by the British. Chabwino. Tibwere mbuyo pang'ono. Ndifuna Malawi mwina angomvesesa kuti zinthu zizokhala motani. Tibwere mbuyo pang'ono. Uyu Dr. David Livingstone
adapanga name nyanja imene tikuitchulayi lakuti this is Lake Nyasa. Lake Nyasa. Ndikupanganso kuti kuno kukhale Nyasaland. Nthawi imeneyoyo malire akanali ati? Malire Lake Malawi. Okay, mene Dr. David Livingstone wabwera kuno, that was in around 1850, 1860s. Oh, ndekuti zonse zachitika kale. Okay. So that was in 1850s, even before Heligoland Treaty. Livingstone came in Malawi before Heligoland Treaty, but that was in 1850s because he died in 1867. Nthawi imeneyoyo malire adali ati? In Africa kusanabwera Angerezi. Kuna malire kunalibe maiko ngati tikuti ngati Malawi. Aliyense kumakhala ngati kingdom. Ngati tukamba za Mwene Mutapa kingdom, ndiye kuti boundary ya Mwene Mutapa kingdom ndi mwene mwatira Mwene Mutapa kingdom. Ngati tukamba za Tumbuka Nkhamanga kingdom, ndiye kuti kati kwamba za Malawi kingdom. As far as Malawi kingdom is concerned, inafika mpaka na ku Zambia, komanso Mozambique, ngakhe kuno mana. Ndoti malire a Malawi kingdom ndi kumene kumakafika mpaka ku Mozambique, komanso ku Zambia mpaka kuno ku Malawi. Mwachidule ndiye kuti ngati ku Africa kuno kudalibe malire. Kudalibe malire, only kingdoms existed. Kudangokhala mfumu akuti ndi anthu awo, mfumu akuti ndi anthu awo. Koma kunalibe kuti uku ndi ku Malawi ndipo Malawi wathera. Zimene zinabwera ndazo. Zimene zinapanga zimene Angerezi. Ndipo Angerezi omwewo anamba kusintha malire. Ndi anamba kusintha malire. Zimene zikutivuta mpaka pano. Andi mutati muone malire ambiri anamba kuyikidwa pamene Angerezi aja anamba kukhala ndi maso kumaona kuti nthawi ina yake anthu akhoza kulandira ufulu odzera mulira. Akhoza kutivuta. Ndi katikati moyika malire mucha amayikamo nkhani ya kusintha kwa malire a nyanja ayi. Ndikuona ngati kuti dalidala. Ndifandena kuti zambiri anazisokoneza kuti Africa should live like this. Tizizunzana tokha tidziona ngati kuti nkhaza topangira nazi ndi ifeyo komanso za kuti nkhazazo mwanjira ina tuchita kutumidwa mosadziwa posachulusa kagamdiwa. Achina Edrisa Kawawa, achina Julius Nyerere akusindika kuti nyanja ya Malawi ndiyo gawana. Dr. Hastings Kamuzubanda akutsindika kuti no any single drop ya munyanja imetinga gawane. Ndipo apanga chilichonse kupanga defend nyanja imeneyi. Zidatha bwanji mulamuliro wake. Ndipo nkhani iyi atalankhula izi idaoneka kuti yamba kuzizira. Inazizira ndithu. Ndifake mene United Nations mu 1982 convention imaifotokoza ija mene amadzaka ambazoona kuti ngati maiko awiri akugwiritsa ntchito nyanja imodzi malire a maikowa ndi pakati pa nyanja. Mwanjira ina amafuna kuti maiko awiri onse azikhala ndi access yogwiritsa ntchito nyanjayo. Ndikukhulupirira kuti article imene cholinga chake ndi chimenecho. Now izi zitachitika, access does not means ownership. Yes, that's the fact. Ndiye kuti section 15 imene mukunenayo article ya 15 ya United Nations ya 1982 ikungokamba access. Ingomba za access. Sikukamba ownership. Ingomba za access. Accessibility ya maiko awiri onsewo. Heligoland Treaty ikukamba za ownership. Double verses. Inayamba ikuyenda ndithu. Mene Dr. Since 1968 nkhani inazizira. Ndipo sinaphulikeso. Kuti nkhani idziphulika inaphulika mu October 2011. Nthawi ya malemu bingu wa Muthalika. Chifukwa pankamveka ndithu kuti pa nyanja ya Lake Malawi iya ndi mgodi wa dziko la Malawi. Mgodi wonena kuti mukhoza kupeza mafuta. Mafuta amene tikuzunzika nawo wa kumapita ku Dar es Salaam kuti makatenga mafuta. Akuti atitafikira kutanga. Nyujeni Dar es Salaam poti yapo ira kwadzadza. Pano mafuta ku Mozambique mu. Zonse zija pofuna kuthana nazo Dr. Professor Bingwa Muthalika malemu. Atagwisa ntchito anthu kuti apange survey anapezadi kuti pa nyanja ya Lake Malawi pali mafuta. Ndipo dziko la Malawi linapeza contractor wochokera mdziko la United Kingdom amene inali ya Shorestream Petroleum. Kuti company imene ikumbe mafuta pa nyanja ya Lake Malawi. Right from 1968 nkhani ngati yatulukanso ndi kutuluka za serious zija ndi 2011. Pamene Bingwa anana kuti apereka contract company imene kuti ikumbe mafuta. Zimene dziko la Tanzania linapanga oppose kuti sizitheka. Pajatu nyanjai
ndiyo gawana. Pamene panayambira mavuto onsewa ndi pamenepo. Ifeyo ngati ainu aka anyanja tindi project pa nyanja yathu omwe si aini ake saino ake akubwera onena kuti yayi ndi atonse nyanja iyi ndi atonse. Ndi mukapanga zimenezo muzipanga in what way. Komanso amatutsa nkhani zambiri kuti ayi tikamba kumba mafuta tiyamba kuononga somba zimene zili menemo. Amabwera dziko la Tanzania mbweni nkhani zambiri mbiri. Cholinga kumano chimalimbisa mtima ndi chani? Chifukwa tirekeze inuyo munthu ali ni munda wake. Mundawo mwachita nawo malire. Iwo ufuna kumbembewa munda mwako. Mwini munthu amene mwachita naye malire mundawo kubwera kuti ayi mukakumbambewa ziti mutonongera mteza ku munda kwathuko. Zikhudzana bwanji pamenepo? Ndana kuti dziko la Tanzania limba mtima. Ndi map amene dziko la Britain linatulutsa. Ndifanya mukapanga check map a dziko la Malawi ndi Tanzania. Mudzapeza kuti map ambiri amadzaonetsa ndithu kuti nyanja ija pakatikati pali mizere yodukana. That mizere yodukana ndimene ikusonza kuti this other side of the lake belongs to Tanzania. Map amene ndi tunena aku Britain aso achiwiri. Osati Heligoland Treaty. Yeah. Komanso amagwitsa ntchito amadzalimba mtima ndi Article 15 United Nations. Access. Imene yona kuti maiko onse akhoza kugwitsa ntchito nyanjayi. Zimenezo ndi zimene dziko la Tanzania ndifanya nkhani itatuka mu 2011. Inadzavuta ndithu mpaka na kampani ya Stream inakanika ndithu kuti iyambe kukumba mafuta aja. Tsoka lake made mafika 2012 somewhere in April. Ndi pamene malemu bingwa mthalika anatisiya. Komanso anatisiya anapanga react motani. Okay, kunali kovuta kuti akhoza kupanga react kuti kukakamiza kampani ya Stream kukumba mafuta. Potengera kuna kuti dziko la Tanzania ndi imene linkafotokozera. Chifukwa kungopanga zimenezi ndi kuti nthawi zina for the sake of peace simuthamangira kupanga chiganizo mwachangu. Koma unfortunately it was a very short period because that was in October. Zimene mukambazo ndi zokhuza za uyu Mahatma Gandhi. Amagwirisa ntchito ma ideologies amene. Peace kwambiri. Kuti ngati pali conflict mukufuna kuti conflict yo muipange sort. Sometimes mungagwirise ntchito njira ya procrastination. Mukhoza ngokhala kaiche. Koma sikuti bingwa anangokhala chete. Analankhula ndipo amalankhula. Ndipo zolankhula zake sikuti zimasiyana ndi zimene Dr. Hastings Kambuzi Banda ankanena. Zonena kuti nyanja yonse ya dziko la Malawi, nyanja yonse ya Lake Malawi belongs to Malawi. Zimene mawu amene sadabisa. Ndiye zinthu zidachitika within a short period of time because that was in October 2011, I should say October 2010, then bingwa amadzatisiya tsopano April 2012. Sono kutisiya kwa malemu Professor Bingwa Muthalika kubwera kwa Dr. Joyce Banda. Nkhani ija anadzaitenga munjira ina. Yona kuti bwanji pakhali kukambirana pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la Tanzania. And by that time tinaona po Dr. Joyce Banda akupanga zokambirana ndi Jakaya Kikwete amene ni president wa dziko la Tanzania munthawi imeneyo. Pa nkhani yokhudza nyanja Lake Malawi. Meneso Dr. Joyce Banda amachoka fana kukhala just 2 years. Mene mabwera Professor Peter wa Muthalika. Nkhani ija mapitilira. Ndipo nkhani ija tsopano enandira ikuone kuti zokambirana pakati pa dziko la Malawi ndi Tanzania sizitaniso sizitheka chifukwa palibe mfundo imodzi imene kufali yensa kuna kuti nyanja yonse ndi yanga kwina kuti ayi koma ndiyo gawana. Ndifune nkhani nakuto bwanji nkhani ipite ku regional organization and mukaona Malawi maiko a Malawi ndi Tanzania we belong to SADC. Ndipo nkhani ija inatengedwa kupita ku SADC. Ndipo msonkhano mene mu committee mene imayendetsa nkhani yokhudza malire a dziko la Malawi ndi Tanzania mene muja muli singesadi munani ngati kuti mwina they are just dormant for zifukwa zina kwa mene muja muli Dr. Bakiri Muluza mene muja komanso anasankha kuti chairman wa zokambirana zimene zizi za mkangano wa dziko la Malawi ndi Tanzania chairman wake ndi Dr. Joaquim Chisano amene ali president wopuma wa dziko la Mozambique. Zokambirana zakhala zikumachitika koma chifukwa kuti zokambirana zonsezo mutu wake weni sumaoneka. Ndifake dziko la Malawi argument yake ndio kuti ngati takanikana ku SADC ndi bwino nkhani ipite ku International Court of Justice. Ndinamva pa Joyce Banda kuyankhula zimenezo kuti nkhani imene I think panali case ina kuti ankafuna kukatsegula mlandu ku court la pa dziko lonse lapasi ICC. Yes. Zinatha bwanji? Yokuza malira. Nkhani imene sinafika wa ICJ. International Court of Justice. Ndionena kuti nkhani isanapite kwa ICJ imanena kuti
kodi ku regional organization yatamotani singati mezi makhalira milandu ya makoti kuti ngati nkhani yapita kwa magistrate simungayithamangira kupita ku high court pamene pa magistrate ite kumene kuja simugwirizana mpanga apiwo nde nkhani yakuti ipita kwa ICJ panopo sizinaoneka kuti kodi mutu wake uli pati chifukwa mwina chifukwa chakusintha kwa leadership kandi chani kumasiti kudziwa koma nkhani ya nyanja ya Lake Malawi yakhala ikuyenda mopendeka kuti akabwera mtsogoleri wina imakhala nkhani ija kuyambiranso makamaka kuti pali development ya project ina yake imaoneka kuti fankhani zonse imene ndafotokozera inayamba kuvuta chifukwa chakupezeka kwa mafuta pa nyanja ya Lake Malawi mwina nthawi yachita njiro zona koma pachiyambi pa nkhani imeneyi pamene timayamba kuifukula nkhani yokhuza nyanja ya Malawi kuti malire ndi ati tinayamba ndi kutambatsula nkhani ya khuza Territorial treaty ku Europe. Now timafuna sono timvesese kuti titatha kunena pachiyambi paja kuti atsogoleri athu ku Malawi atsogoleri ku Tanzania tisapange blame chifukwa ma treaty onsewa amapanga ndazo. Now pofika pano kuchokera 1890 kukafika 1928 kukafika mu 1982 ndikufika pano 2025 tisablame batsogoleri athu kwa blame atikoza kuti kusankha tifuna ta blame on what reason pankhani yokhuza malire chifukwa ikupitilira ikupitilira chifukwa cha ma document amene alipo amene anabwesa ma document yo ndi ndani they were drawn by Europeans chifukwa backup ya dziko lilonse ikutengera document imene ilipo. Malawi still accept kuti Heligoland Treaty imene dziko la Britain ndi Germany anakambirana imene ndiye malire yake. Nalonso dziko la Germany amene dziko la Tanzania akamalankhula they're using the very same document. So you cannot blame one of these two. Posa yodesa pompa itabuka nkhani anduna za information komanso digitalization Moses Kunkuyu anango yankhula kuti amapereka mwayi kwa anthu kumatumiza mafunso ku press briefing imene amakhala wa boma anakamba kuti Amalawi nkhani ya nyanja ndi athu ndipo musamvere zonena liwu limene lolo statement imene kuti nyanja ndi athu was it enough chifukwa takhati kuona Hastings Kamuzubanda na kuti nyanja ndi athu koma nkhani mapitilirabe Bingu ndi athu ikupitilirabe amayi Joyce Banda ikupitilirabe a Professor Mutalika pano ndi Lazarus Chakwera ikupitilirabe is it enough ngwa za Malawi kuti nyanja ndi athu I like kuti mapekazitsanzo za ma president if all these presidents akhala kulankhula and mupekazitsanzo chopanda cha a minister sitinganene kuti mwina zolankhula za minister zikhoza kukhala ndi mphamvu kwambiri kuposa amene analankhula ma president opuma nkhani yonse tikhoza kulankhula motani when spend the whole day nthawi ndikumapita koma ndikunena ine ndimatsindika kuti pamene pali vuto ndi how these maps were drawn the way how these maps were drawn mene mapo analembedwa ndiwe pali vuto so it's just a matter to go back and redraw the map if we are redrawing this map tukupanga disown map akali achi on what reason on what capacity kabena tukupanga on Heligoland Treaty ine ndikwambikeni kwambiri ife kwathu tikuwapatsa Malawi ndikwapatsa menezi tukhali mbiri yokhuza nyanja sitikwapasa chiganizo kuti nyanja ndi andani koma tangwaudze kuti kumene tachokera ndizotere Heligoland Treaty imatere article yeni matero chifukwa even Heligoland Treaty article 2 article 2 paragraph number 1 imene imapereka zimene there is Heligoland Treaty article number 2 subsection number 1 the United Nations article number 15 these are the two things koma zopangidwa ndazo ife palibepo sifamida mbachi kudali yese palibe mana sainira zimenezi ndiyamika kwambiri kuti titakupemphani kuti Amalawi mina ena amvula zalero sakudziwa cheni cha mapu chaudze mapu nde munalola kusakatula zolemba kuti tichite limodzi yathokoza kwambiri ndiyamike kwambiri dziko momwe bwana ndi mmenemu mmene takupatsirani mbiri imeneyi kwathu ndikungofukula osati kupereka ma interpretation inu ndamene mwazimvera nokha chenicheni chimene takuwuzani pano
ine langa dzina ndi Evans Matola. Kufikiranso sabata ya mawa tidzabweranso pompano pa Mzati Radio komanso television kukupatsirani programu yina ya kufukula mbiri. Koma sabata ino amene ali pa kamera ndi Johnson Mera komanso Chifuniro Dickson, ndipo ine ndili nganganga ndi John Gunde kuwapatsira nkhani zokhuza mbiri. Kuthokoza kwambiri. Ndiyamika kwambiri. Zimu kwambiri bwana. Sabata mama mukhale pomwe. Tidzakhala pompano. Chifukwa kurasha uko kuli zinthu Putin sakugonja versus risk. Tikite motero kuti kumanenso sabata ya mawa makumano. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.